Majaha kumnyanzi uhlangana nani namuhla nanicethe umsebenzi wokuvuna majaha uthi umsebenzi wemfabantu njoba nhlala yenda minyaka yonke emandla awuniyawafaka kakhulu majaha majaha lokuhle lokungoba imfabantu seyaba inkulu sibili kepha ke majaha vela khombe amandla nje ukuthi ashesha ibambe masinyane ngoba nemgqumo uvele ube siyadisho nawo ukuthi awubonge ehluleka kanjani usheshe ucethe umsebenzi majaha umsebenzi majaha uyadumiseka kakhulu lenwendako lomuhle wemasiko wekubamba lisiko majaha njoba nase sivuna nje suke sesikhweta kudla sesikuyise emathafeni lokutawati ukuthi eminyakeni lotako yawuphindwe kuthathwe kona lokho kudla kuhlanyelwe kona kudliwe majaha majaha naleni buye nako thafeni kuyabonakala kukhulu sibili linyango liyaphuphuma ngalapha nangalapha kusho kona netimvula ngiko nje ukubonile ukuthi emalanga lamambili mathathu singake fiki lapha libuyile litulu lakhombisa ukuthi cha lo msebenzi leni ulontekako uvela uhamba kahle kakhulu majaha kuyabonakala majaha ukuthi naNkulunkulu ezulwini uyadumisa nemadloti bayadumisa ukuthi cha nembala majaha seyibambile njengoba nembala ahlale ayibambile njalo majaha kulamalanga liqhwala ngaphandle ekuseni na uphuma uyabona ukuthi uyagogobala kepha ke majaha bekude kusuneliqhwa kunjani abevela aphumele balena bokhombisa ebujaha kuyabonakala cha majaha kithi anawo emandla sibili majaha na sesikwele kakudla lokungaka solo sihamba kona esigabeni sekutheni live lisephokophele esigabeni sekutheni kudla kwanze eveni kube kunyendi kakhulu kube kunyendi kuze singaze so uphana labanye emaveni lapho badzinge khona kudla majaha ngoba majaha kunelihlelo nje nale livele libonakala ukuthi liyalandzelelwa luhlelo lekuthi live leSwatini lifanele lifike litondle ngekudla lokukhicitwe la eSwatini kungasaphindze kuphunyelwe ngaphandle litoze likwadi ukuthi likhule emnothweni nenhlala kahle majaha emhlabeni wonke jikelele majaha live lelikhona kukhicita kudla lokunyenti lona leli bese nemisebenzi lemnyenti ngoba lokudla lokukhicitwako lokunye bese kufika esigabeni sekuthiwa sekuya processwa lokudla sekwendiwa lokwana lokho kuhlanganiswa lokwana lokho bese ke kukhanga ema industries lena wekuthi bato processa kudla kepha ke isigaba sekuqala angilokulima kubonakala ukuthi kulima kuyaphelelwa majaha kepha ke majaha lesikubonako lakithi kuyamnikeza thatho locina nelithemba ukuthi ngeke kube khashani kangakanani sidabe sifikile esigabeni sekuthi konke lokukhicitwa lokudla sikwendela kangwane
sithekelele kubonala nje ukuthi sekude lokuka ngoba netindzawo tihamba lenye ukhanze uthi noma ungakuhlanyela lokunya kuvumi bese uyahamba kuyakuthekela kuletinye tiganga majaha kepha ke lokubonala ukuthi kuyavuma funa kusetshenzwe nembala kube kukhulu ukudla eveni majaha. Ulokudla lokungaka akufuneki ukuthi kungake kukhulunywe nje ukuthi kuneliswati lelilambako ngoba kudla nakukhicidiwe kukukhulu emimangweni yonke jikelele kuyawukhona ukuthi nensanzane nalababonala ukuthi bahluphekile bakhanze sebasitakala ngoba ngesikithi umuntu akudingi ukuthi aze abe ukuthi walelo khaya nani imbona lapha noma isimo sakhe singasiko nibese niyamupha nje kudla naye atophila majaha. Impilo yakithi esiswati yaye kunakelelana njoba uyabona nasemuva nje kudla nakusesekuncane lemuva la kusuka khona ngoba kusuka ekudleni lapho kulunyiswana khona licatha lelincane ukhanze ukuthi lincane lelicatha kufuneka nibe ngu10 noma 20 nilumsane lelo qatha ngilo nalo ufuna abe alume abe nalata kufumatha lamlonyeni majaha. Liveke ngekukhula selenga lapho nalaba ngayathi lenzaba sebathi inganekwane lena ukuthi into lenjalo iyakhulu namhlanje njengoba sekuyakhulunywa ukuthi ungadli kwalomunye ngoba utangenwa magciwane lemuva kwakude lokho kwakudliwa nje wonke alume nalo alume ngiko nebantu bebathandzana banganyanyani majaha. Emajaha ayajabulisa ngemsebenzi wawo la kawendile kubamba sona simo selisiko oliqine kungakhoboseki kubonale ukuthi nasikhuluma ngemasiko siba kangwane uyawusikhanza sinje nembala sicinile emasikweni majaha ukuthi siyadumisa konke lokho majaha. Into lenhle ke ibe inhle ngeke ukuthi ingabe siyaphela nje eteni senibathe ngaleminye iminyaka kwasho naphi lokhu ukathe kwahamba into lenhle ngeke ukuthi netitukulwane litawuvela tikukhanze lobuhle nje ubana kunje solo kunjengaloku kunjena majaha. Njoba ninjena nikhanzile sikhanzile emakhosini kuye kumahogosa nembala sayithatha nembala nawo solo libutho licinile liyabonakala umdlonga uyakhula sibili kubukhombisa ukuthi libutho liyakhula ngeminyaka emajaha ayanza majaha eveni lonke ngoba noma ngabasoya kuphi so ukhanze bujaha vele uthi bujaha sokwaba la ngatini majaha. Awusadzikile ukukufundzisa ukuthi bujaha buyini ngoba wonke majaha savela kukhusalela bujaha nawo selijaha ke lokuhle ukuthi nenhlonipho nesimilo kuba yinto levele iba sembili ngoba emajaha enhlonipho amajaha eorder konke kwakhona kunesimilo kunenhlonipheka kuyahlonipheka noma ngabe kubendani kuvele kubonakala ukuthi kunesizotha lesikhulu ke lapha amajaha. Lokuhle ke lokho ngoba lokuhle ngisho nasemalaweni nani hleti nje ukhanze nifundzisana lokwa nalokwa njoba benihlangene nje emajaha uyove lomunye athi uyathi mina ngasitakala ngisemajaheni ngathi ngilalela lelinye lijaha la ngeweta
nganginesimo leso lesithide ngekulalela lelo jaha lelo ngathi khanza sengewetekile nami ngakhanza sengakhekile kuthi eMalawi ngilapho wakheka khona ungumuntu. Na ufuna kuphila hamba eMalaweni ngila utawuthola khona kuphila ngoba amajaha ayakwati kunakelelana buhlungu balelinye lijaha buhlungu balelinye nebunanzi balelinye lijaha bunanzi bawonke emajaha lokuyinto lenhle ke leyo leyimfundiso lenhle njoba nje noma ngawe uya kusiphi isihonqo uyakhanza ukuthi kuyafanana kusenqamashi kuhle kakhulu majaha uthi lo msimeto leni ubambile lelisiko gcibekani nilibambe majaha. Majaha awumsebenzi wekuvuna seniucedzile ngalapha njoba nembalanyalo sekiwe tigodzini tonke emakhayeni onke kuyavunwa siyakholwa nakhona naniye etigodzini ndawuvuna kudla kube yinala ngemakhaya nemiphakathi yonke kubonakala ukuthi lilimo lingapheli eveni ngoba eveni bekuba nelimo yebo ke namhla ngoba sekwavukelwa kuyasetshenzwa kwentiwa lokho naloko kepha ke lilimo lingetela phela ngoba ngaleso sikhathi lesibonala ukuthi ngalilungisa nje ukuthi namhla sivukela lapha kalabani namhla sivukela lapha kabani kuyawubambisana umsebenzi kwa ubonalise ukuthi uyabanjiswana kuvunwe onke amasimi avunwe kahle kakhulu manje. Njoba liqhwa nje lingaka kufuneka lamasimi onke ashesha avuneke kwendeleke ukuthi lokudla lokulapha emasimini kungaze kugoge liqhwa bese kuyonakala ukuthi ke emajaha asatawukhuthala live lonke kuqhubeka nemsebenzi ngoba njengoba aqala ngalapha aqala lapha emfabani bese ayaphuma ke aya eveni lonke uthi akaqhubeke asebenze njoba abevele asebenze majaha. Ngalamagama majaha sekubonga wonke umsebenzi lenwendile majaha lomuhle kudimisela ukuthi njoba senicedzile nathi sesifisa ukuthi noma senihamba majaha niyawuqhubeka kuvune emasimini lamanye kube indlela lenhle kakhulu majaha siyabonga uNkulunkulu uyasibusa sonke majaha.